ia sampajange pakakasakna paturu pong Allah Ta'ala lauri atanna supaya waddingi sifat bicara langsung si bawa puanna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra wa ja'ala israhu min makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kita hormati bersama Alena Tomalabita, Bapak Camat Kira beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Ahinal Fadil Alena Gurunta Ustaz Hasanuddin Acan. Beliau ini banyak sekali jabatannya. Penyuluh MUI sekaligus Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah, kita doakan mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan dan keberkahan hidup. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Bapak para pejabat pemerintah, lurah, ibu-ibu majelis taklim, para guru, tokoh pendidik, ibu-ibu tamu undangan beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim, para ulama, para azatis dan azatizah, sahabat saya yang membacakan ayat suci Al-Quran, beserta terkhusus Bapak Imam dan seluruh jajaran panitia peringatan Isra wal Mi'raj yang pada siang hari ini. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik, karena ini hikmah Isra dan Mi'raj. Angkate manaka panitia tak? Jadi meloi pancaji sampajangi benteng dalam agama. Ia ko benteng berarti pelindung. Jadi ro sampajangi melo ialah sapuh, melo ialah pala, melo ialah perlindungan dalam kehidupan. Pas sekali. Jadi sempajan no bicara, aja no bicarai sejarah perjalanan Nabi tak dalam Isra Mi'raj. Sempajangnya nah. Makoye sininna pakkasiwengi angkaina paturu pong Allah Ta'ala angka mana gunana, angka mana non risanre akke guna imma girilino makotori akhirat. Ia ro puasai pengendalian hawa nafsu, ia ro pasidakai supaya narampe madece ngi tawe na malomo dalle atau mabela poleri abalai. Ia roh haji perjuangan. Si bawa mengetahui sejarah perjuangan Nabi dan ziarah. Ia sampajange pakakasakna paturu pong Allah Ta'ala lauri atanna supaya waddingi sifat bicara langsung si bawa puanna. Itu fungsinya sholat. Iya na tu ampai Pak Bu sininna jama-jamange makanja kokui sampajange ilau meloki pamulai si di jama-jamang sampajat tonroi mangilau yare ga angka aga-aga ta cinnai sampajat tapake mangilau betonganna as sampajangi okko ilala sampajat to mangilau aja ni saliwan na. Pak Mega tahu pura pimak beresalan apa milau dong? Terlambat.
Jadi ya koto mas sempajan na to mangilaw dong. Maka na kenro ni onron na pa ustaz. Nasabang kamana baca. 2 petunjuk poler hitau pandrita berdasarkan hadis Nabi, memahami hadis Nabi. Onron milaudor rilalas sampajang nomor sidi nareko ibaca yoko patehai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya kolatu iyyaka nasta'in lepangi okoro makanja to mangilaw atau ati ipake aja di palang-palang. Nasabaiya tu patehai tak bagi 2. Ayat pamulangnya pengakuan, ayat madue pengakuan toh, ayat ketiga pengakuan, ayat keempat tak bagi 2. Pengakuan sebab permintaan, ayat kelima, keenam dan ketujuh permintaan. Makanya tuh Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Nasaba asanna puang Allah Ta'ala maraja pakamasin dan nia maraja pacarinna. Alhamdulillahi Rabbil Alamin pengakuan toh. Sininna papuji ang kamanangi pangolo loko po mapunangi sininna alangi. Ar-Rahmanir-Rahim pengakuan. Puang maraja pakamasin dan nia maraja pacarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Idi mi puang mapunai aso kiamat. Iyyaka na'budu pengakuan. Idi mi puang usompah maka dati iyyaka nasta'in napai permintaan. Imon rinna ya ro pak dongang mana na tu ihdinas siratal mustaqim pak dongang siratal ladzina an'amta alaihim pak dongang gairil maghdubi alaihim waladdallin pak dongang. Jadi ya tu Fatihah tak bagi 2. Si tengah pengakuan, si tengah pak dongang. Jadi tak pakai guna iya ro ayat Fatihah ro nasaba iya na tu dialog si bawa puang Allah Ta'ala okoni romilau. Makanya itu Nabi Zakaria Bapak Ibu sekalian matangangi tato mas sampajan nilau dong maka day ayat wa huwa qaimun yusolli fil mihrab. Jadi matangangi tato mas sampajan hilalanna mihrabna. Aga pak dongan na Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Jadi mangilaw yo kulala sampajang. Jadi matangangi tatto mas sampajang ngokilalanna onros sampajan naro mihrab pasanna nangilaw lori puang Allah Ta'ala milaw wija-wija dan Allah kasih. Jadi onrok kami namakanja mangilaw narek koto sifat bicara langsung si bapuang Allah Ta'ala. Nasabak de naurusu malaikat ini si urusu langsung puang Allah Ta'ala. Ia miko pura ki mak beresalang di dalam sampajang pura dibaca assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah napaki milau dong malaikat jolo catai deni lapor lai catai. Aso kami si pina penalapor malaikat. Yang kedua aso sini. Jadi ya ko aso salasa itilaw doang nacatak mi malaikat. Aso raba nacatak si kami si pimatu nalapor. Ya jimeta prosesna. Tapi ya ko oko ki sampajangnya mangilaw langsung puang Allah Ta'ala dena melalui perantara malaikat. Iya na tu nakada iya tu sampajangnya pakakasa atau alat untuk napake ate masompal lauripuna sifat bicara langsung tanpa perantara. Iya na tu ampai sampajangnya dena wading campur pangkau kaliang. Iya ko ibadah liangnya wading ma puasa ki wadi manontong. Ma puasa ki wadi matinro. Mapuasa ki wadi manana tapi aku tomas sampajan atau manontong batal sampajang. Apalagi aku tomandre yana tu ampai ko tomas sampajan nang kay simak goro na to pura manre nang kanandro koro aja na takacca ilillah angka to 5 cenne lillah na ko masampajang
naruntuk kamay o koronang kanan resipolo tammai batal tu sampajata. Itu mestinya dilepas. Iya. Makanya tu ampai makanja ko to pura mandre to masika gigi. Nah kalau masigi mas sampajang itu atau sebelum sholat makanya mak jenneki angkero makalimomo ya naro pacingi. Walaupun nanti kan bukan fungsi utama wudhu itu dalam membersihkan, tapi mensucikan. Jadi itu jenne etannya fungsi nama pepaci aksana mak bisa, tapi mape pacing mensucikan. Yana tu ampai kong kanaji si oko watakalewe ilagga ijolo napa to mak jenne. Atau pura ki mak jenne na toges sanaji si de tu na batal jenne. Pura ki mak jenne talejak taimanu de na batal jenne tatu. De minawat dingi mas sampajan na saba anajisi kangi. Tapi de na rusak jenne tak. Jadi aku pura ki mas sampaja tapi jak taimanu loban ni mak bisa kaje aja na tak jenne. Itu paham ya? Mega betul tu mak jenne memang de na batal jenne tak. Demi na cocok to mas sampajan na sabang ka najisi. Anajisi kangi asanna. Makanya ibisay wiro najisi. Aja na to mak jenne na sabak de na batal jenne. Agami pe pabatal jenne. Sige say arwane makunray tanya muhrimna oli pada oli. Degaga palapi na. Kumanuru Imam Syafi'i. Angka to makada angka pasahwat. Angka kontak, angka to makada berhubungan pitawe. Di mani bawang. Ya ko ya ko meki matika iman tasyafi. Namolah kaye tu ye wasiges sabu rusak to jenne. Pa itulah kaye tanya muhrim tak Imam Syafi'i. Suami itu bukan muhrim. Karena mahram itu syaratnya dua. Tidak boleh dinikahi dan tidak boleh digauli. Naya bainewe lai nikahi dan digauli. Makanya istri itu bukan muhrim. Akhir tapi ingka Tuhan desa maka dia Aisyah boleh nabi tamak jenne na lepak bawi bainena na palau mas sampaja dena nak jenne pemang maka dia mantasapi aganda na bau. Itu je. Iya ko ulun na bau kang kasali sapat nah. Berarti dia na gesay. Na dia na batal kuy bawi nang kamu palapi na kali na sigisa. Maka da si Aisyah pura nabita matinro ka si bawah tangaban ni woto kapesa sapa inabita lau sapuru runtuk mapamulay ajena usapu lattu ulunna o suju inabita bikene batal ijenne na lakaye ko sigese si baba inena pajamema ni masampajan nabita nauruntu isuju maka dai mantasapi mas sampaja giha na dena yamanan atau suju mas sampaja itu jadi nak dena melo tarima ya ro ina nakadena sige saulina la kayya si baba inewe dega gapalapi na ina batal sampajang jadi hati-hati ki ibu ko si gandeng lakai talo masigi na makatan ni na tako sige sa itu ajenne ki hape amang ko pandapak na le na pangulutay man tasyabi. Iya. Jadi salah, tapi dia na cocok ia pandapak ibawa lo Makkah. Apa ia na musim haji na ia melo tapake. Dia ta haji tarewa. Lo mi Makkah matawapa. Lo mi Makkah mak jenne. Apa ia ta pole jenne kang silap porone rewa siki mak jenne. Dia na latu tawapa tah. Makotiha jadi magai nasaba di Makkah bercampur laki-laki perempuan sangat sempit tempat. Maret jito pak jene kange makabela. Makanya ya ku Indonesia menyamang. Onron nama kunre majene si barone liangi. Pintu tama masigi elalan nama kunre elalan rone liangi. Sapna rone si basapna rone masalah. Makanya ya ku sige sayang kami tu makaleliang. Nah, itu cocok ipake ku Indonesia. Apalagi kau masam pajalore kau masigi tadi na penuh.
Deto kapan nasi lepo-lepo teh kok masam pajang. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya iya nak sampajangi yang pertama kiyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang kedua, makanja to yon remillau doang nareko ibace walad dallin mangillau dongi jolo napaki mangami. On roya tu millau do makanja to. Aja nalepakan ilillah atau hati pakai. Kemudian yang ketiga, kendro riwat tu sujud tak makan jatuh. Tanya sujud baca pura bawang, semua sujud. Ya kau sujud ki makan jatuh mengilau kau tu. Tapi paling bagus di sujud terakhir. Eke kapi waktu makan ja nareko matahaya ki sebelum mak bersalam. Angkat pak dongang ibaca koro. Fil alamina innaka hamidun majid. Napi sambung agak. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Napa Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Tapalak mir. Mega tugas na pa ustaz okwe. Dena pala ijamana do panutup na tahaya. Angka pasan na nabita Pak Bu okko Mu'az bin Jabal. Agana sa nabita usi kaya Mu'az lau pasak ko Mu'az la tada'anna fi kulli duburi salatikum ajak lalu mututu itungka sampajammu antakula kecuali angkai mupuadah ya rek kamu baca Allahumma a'inni epot tabantu kak kasih ala zikrika untuk si mata maringera lokoridi wa syukrika tabantu toka pong untuk si mata mancaji atas syukuru lokoridi wa husnil ibadatika epon tapancaji wiya sampajange ujamewe sampajak kami na suku risesemu. Nah sabak dega katau mas sampaja sempurna to. Ia ko tanya peringaran na lese bacaan. Ia ko baca tanya bacaan na lese garakan na tasalah. Dia tugas suku tongang. Maka na mo maga kanja na bacaan na tata engkah. Na pakanjaki peringaran na nalupay rakaat na. Na pakanjaki bacaan na nalupay maega denule suku Atal luaga kami lu pakanjaki to mangaji lagi cik dimi perhatika madari mau pangkasalah apalagi nareko telui peringerang baca gerakan jadi telu to ko sampajangnya tapakanjaki telu ya nang katau rokok nasa nabita dena lampu lakana sujud dena lampu lakana iya na tu pelolak kami na makalasi maka dia nabi tapanga kami na makalasi tau minawiri lalas sampajang maka nabi kesawa ya Rasulullah angka kape tau minaw ko sampajang maka nabi ta angka maka kegana maka nabi ta iya tau roko tau suju dena lampu lakana iya na tu pelolak kami na makalasi biasa tong katau roko aku dito gago ko tapi ingka to besa tau masam pajang nguruntuk makaleleang iya roko to roko si lempu ilaka si bawa poncinge malempu makadai koriwaya iya koroko inabita ni tariwaya kacah na ipatada ngokolaka na dena tak bolo berarti makanja lempuna tapi angka tahu uruntuk dena rokok maliwang yulun na layawa napalimana loko aluruna dena kutuna jadi ya rotaya dena rokok maka dicuai kasih salah tapi dia tu kagak kodi iya kong kamakoro tapada cengi memang nih
takalay uingar paringaranya ki. Jadi nasurangan ni agama rokok tapi angka tapi nah layakka ice de ulu menre de nano yakka ulu ice de menre na donga ulu ice de nasaba iya na tu ampai pasurangan iya kotor rokok itai onrak tak suju. Na iya ko suroko ki makona de na taraka ce de ulu de ni riton roge suju tu indok kajewe milai rita. Makanya perintah agama di saat sholat riwat tu tatota ite on rosujuta rokok ki ita toy matahaya ki ita toy tapi masahada pi matu napalete pakite laku pak jelo nah maka dapi asyhadu alla ilaha illallah ipalete ni pakite laku pak jelo iya ko oko ki kamput takera masampajang iyan namona rekotollo masjidil haram to masampajang ukuyolona Ka'bah aja na onro sujud tatita tapi Ka'bah langsung irita itu perintah agama. Jadi aja tuh si toko Makkah tapi cukup ki de Ka'bah na tita aja na iya mi kokko ki kampota cukup okko ki sujadangnya roe suku ki onro sujud aja na kajili-jili mata pangkat oje itu tau masampaja Allahu Akbar kata utama nah curi pak kita itu jadi tapi dia itu kagak kok dia kagak kecuali kecuali iya ronna uram pewe sampajang ngarone iya ko sampajanna makun raye mariawa ice de ulunna na utuna koroko bu iya koroko kidi makun raye mariawa itu cek de uluta na ututa berarti maliwang ice de layawa makanya liman na makun raye sikuna de na larilaw saliwang larilaw lalang iya ko arwanewe lari masu isikuna suju imakoto larilaw saliwat toy iya makun raye na toli lari tamay kata bere imakun raye ede to na ko liman ilalatomi arwanewe mi masu maka dai sabae waddi nola unta pallawangal liman na si bawa ajena nabita koroko jadi ya roko ya ronewe masu ce de liman na tak buka ya makun raye ina tamai ha solli imakun raye ede to na liwala yase si lampu mi capak jarinna si basa langkana iya ko aronewe o si lampu do cilina angka potorone solli makbami Allahu Akbar sampai jam makun rai mina jame itu jadi ya rohat desa asah tapi iya ro makutan makun rai maka dia gaidi makun rai ko to masampajang ya Rasulullah pada matoga ronewe makin nabi taide rapatkan sikumu ya kalime si lempu salangkana magai ya tengi tarakka pakaian na napita pergalangan apa ya tu makun raye kopita di palle solesokan nak pergalangan ye batal di sampajanna da sabat tak buka auratna kemudian mega dinakan nai iya mega nakan nama tu iya ko okkoi bikinna iman tasyapi bu iya to allong ngewe aurat nasabatan wajahun iya sange wajahun wiriyawana sadange si betu iya dun kupinna do cilewe si bawa na tumbuhi rambu halus yang di bagian atas si bali iya na yasa wajahun iya yawana sadange itu bukan wajahun jadi ini adalah aurat. Makanya ko masalisapa ki na tak gatatama salisapa tanapita yawana sadatta batal isampajang. Nasaba tak buka aurat deh. Maya ganina kana. Mana sani mega. Lau sarankan ki, saya sarankan
Kama macamuki mak balanca kosopi to. Macamuki mak balanca CEO deh. Takatio kosopi Talkum Malaysia. Angka tu talkum, angka kosak na layolok ko. Pakai lapisan yang bisa ditarik ke depan sini, menutupi. Ia tu makan jala dak salisapa, dan itu di Malaysia begitu. Cuma ini jarang oke ya lalu salisapa na di makun reta maka gayang kani cimpak-cimpak kiase. Nah iya tu makun raye pala limanna tanya aurat. Rupanna tanya aurat, tapi selain itu menjadi aurat. Makanya uluat na makun raye aurat. Jadi ya kong kasalisapa nang karenda-rendana nasakbo nang kauluat tamen re padan tenek kedo-kedo makoy batal itu sampajata karena syarat sahnya sholat menutup aurat. Nah ya kota bukai aurat tak berarti batal isampajang. Iyo poroane we manyamang apa aurat na cedek mi lutu na migang kaposina. Makanya namo mali pak binaseng Korea se mas sampajang selesai urusan. Ia makun raya dia namanya jaji. Nah makanya hati-hati. Tapahan ibu ya kuyaro ulu halusu etanya rambu asan na bulu dia na marigaga. Tapi kalau yang rambut hitam itu ndak boleh keluar. Kapa pitai batal disampajata karena tak bukai aurat tak. Tapahan ibu. Mega ni malah saulu. Aliki salisapa ia rongkai katung kakosak na layolo. Iya, ada memang penutupnya itu. Jadi engkau patutu nak jadi aku napasangnya salisapa langsung nagat tangiero nakadangan ko. Jadi menutup ini dagunya di bagian bawah sehingga batang leher ini tidak kelihatan. Dia itu nama soleh lina tubuh nule taluratum sabuh. Daripada ya rota 3 juta oleh Surabaya matingka-tingka kan cimpa-cimpa rampa-rampa makwe. De matona sa sampajang. Ya tomi ko malapa itay na pakai. Ya kolay masampaja perlu ya merukat dikang itu lina pakai. Ini penting saya dulu ingatkan ini. Kemudian maka daun nak iya rosampajangi melo iala benteng. Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Iya rosampajangi tanha anil fahsyai wal munkar. Nacagah yare gaya na sampaja te sudah dibentengi pole aga anil fahsya pole anu makasolangi dan mungkar pole anu masalah. Jadi dua rupa tu agak-agak. Nah pas salama ki koto mas sampaja jadi itu na separ sampaja dia na pacecereng ya ko pas sampaja ngite dia na makalasilasi ya ko pas sampaja ngite makomoro pas sampajang kumanya. Mak balu ide na kurat timbangan na. De na pak beleang. Makomoro bu. Makuye. Madaring ka tau tanay ka na sostas. Pikko jepe ano na pas sampajan na pak beleang. Pas sampajan na korupsi. Oh makihe. Iya ro sampajange telu. Nomor sidi baca, nomor 2 paringerang, nomor 3 garakan. Iya ko malampe ibacana tay ko masampajangi mega ayak na baca, mega tu apalanna. Apa cidi hurupu 150 apalanna. 150. Siaga hurupu na bismillahirrahmanirrahim. 10 serak. 10 serak ikali 150 berarti si sabbu syagaro melo talu sabbu apalana napi bismillah. Jadi nigi tahu mas sampajan na malampe bacana malampe surai na baca ina mai gay hapalanna
Ina tu ampai Abu Bakar madari masampaja na palatu suratul Baqarah. Iya. Biasa ki masampaja ta palatu suratul Baqarah. Dun rakang. Iya ko masampaja sunnah ki makanja ko yule dapi 30 ayat. Iya sena 40 wat di mato 70 ayat. Sederhana ko masampaja sunnah ki 150 ayat. Maka do malampila ada ustaz na dia nasiaga ya pala magampang inna atayna tabaca ke 50 na 100 na tu 50 ayat gitu kan kira iya naro tau ulang inna atayna kal kausar fasalli li rabbika wa nahari nasanya ka wala betar inna atayna kal kausar fasalli li rabbi iya len naro tau ulang dia na marigaga makanja to tu ibaca iya tu nareko iya roati itu 5 susai papinat dingi tabaca inna atayna dalam kondisi sedih amat yang mati keluarga tak baca surah Al-Kausar untuk supaya kita bisa mendapatkan ketenangan yaitu Pak Burasara ini nawa inna atayna iya miko tulimega susatan kagaga yuru sucia selesai pegaiwi baca surah Al-Insyirah alam nasrah tapak kuling-kuling italai pangupu yero baca ke 10 si dinapaki rokok kanja tu bu mega berakat nih iya miko mampadipat dia lelewe madari makalawe mampadipat dia lele kustas magi na samana matana mana ngaleleku baca ni ayat kursi atau 2 ayat terakhir Quran suratul Baqarah yero tu ulang-ulang amanah rasul ya ko makale dewa pala ayat ustas kuluallahu nah ulallahu iya miko makutu ki makasiwiang pak biasa tu biasa karo to bakti tanga masalah ni tena pecah karudu bangitai na bakti tanga betongan ada itu jaga na jama tapi magi na sadin na malas angka sikiri na tu ibaca akatallupulo pitu ibaca agi baca ya awwalu ya awwalu ya awwalu ya awwalu dibaca 37 kali insyaallah maringat tu alewe makasibiang yaitu sikirina ya komeki matinro tabaca ya ro komitau ki makadade matinro le moto masampaja subuh baki tanga kaki moto tabaca ya ro ya awwalu ya awwalu ya awwalu ya awwalu akatallupulo jadi ya ko tasbih pakai tu 33 ditambah imamnya pai monrina. Iya, 37 kali. Tapalakmu ya roto? Hah? Ya kode tapalak ya romate bawan nih. Iya. Jadi itu ya awwalu ya awwalu ya awwalu. Ada juga yang baca ya awal ya awal ya awal ya awal yang kata empat terus ya awalu ya awalu ya awalu ya awalu sampai 37 kali iya insyaallah ya kau tahu makutu-kutu maka siweng itu dibaca apa aja itu saya dapatkan itu di kitab hikmah jadi itu fadilahnya kode nakapangi maka ini si jang ustaz macaram kemudian yang kedua kak baca nak to jadi yang kai mama sampaja nama lampe bacana inak maega itu apalan nah tapi ia ko paringerange makanja naruba ahlak tapahangnya jadi namo maga kanja na bacana na rekode na makanja paringeranna de na baruba ahlakna namo 50 tahun mas sampaja to 5 komo itu tahu kalasi nalau masampaja makalasi matoi degaga perubahan nah papal-palang na sampaja pure masampaja papal-palamoi na sebab yang bisa merubah akhlak adalah kehusyuan dalam sholat jadi makampai tanra itu ya nang katau de na berubah nama sampaja ai ya na tunakra tau pandrite pas sampaya baca mi tapi ia tu ya sange maringerak dia na yang mana na teh macah ia na tumpai ko to makai mak dupa-dupang de tu ya tu pak makare makanja elak da ya bacana tanya tu ya tu yang penting tujumu bacana aja na ya ro makare makanja elagona
De nasabak magay angka tahu macam mak baca tapi dia na macam meringerang. Tapi angka tahu macam meringerang tapi dia na makan jalan dah bacana. Ika makiro. Rata-rata ya tu tahu matoy biasa makan ja peringeran na tapi bacana makotom itu lagorio loh. Pengaji lompoh nasa kita. Ya mau patu arese na aryawana i adapan na ulaman le pelapen. Ya mau patu. Iyo pun anak makoko magampan nih. Jadi ukun itu ampai aja tak kena makanja. Ya ko urutan ngimang yang pertama ahli fikih. Kemudian yang kedua adalah ahli Quran. Jadi namopat kepala korang kalau dia ada yang ahli fikih kemudian tahu Al-Quran, dahulukan ahli fikih. Itu dalam hukum agama. Magai nasaba iya ro imangnya mesti paham fikih. Namun apalah korang iko dia na pahami fikih. Makanya imam itu, makanya sengkang itu luar biasa. Karena ada kiai muda, itu Ma'had Ali. Belajar kitab, belajar fikih sekaligus juga menghafal Al-Quran. Itu luar biasa itu. Ya tahu pandrita memang tuh ya tuh makanya kau makan deh kiai muda memang. Itu luar biasa itu. Jadi itu sengkang itu Pak luar biasa. Kita orang Wajo ini sangat bersyukur. Karena ada peninggalannya Guru Tasa'ada almarhum al-Maghfurlah. Itu luar biasa. Tapi jangan sampai anak-anak kita tidak menimba ilmu di situ. Karena sanad ilmu itu masih nyambung ke Guru Tak. Itu penting saya wasiatkan. Jadi itu barakakna tu asadia luar biasa. Barakakna DDI juga begitu. Engka DDI macawe, kasadia macawe. Aja na nama bela pas sekolah agama ya anak tak. Tapatano ko pas sekolah agama. Ya nyaman aja itu ko masih sekolah agama na na mo batta ko masu ina melo sadar. Na isap baca na sampajangnya papura nak guru. Ya mikode nang kana guru agama na may mainga melari law ke ka. Ade patu nang kamu guru. Iya. Jadi namo parema ko pura mo mapasantren. Aja mo tapaturan no. Magay nasaba na isapa dongang maka dawi ko wite batta na yano. Mana kana pala iro na pura na guru. Batta to mi ha. Jadi makiro, jadi aja tapaturan nunya nasi sekolah agama mo anak ta. Akaran nuki, angka nak guru itu namo si tahu nyoko pesantrennya. Mega toje tu tomatona secialak daje ya lo pesantrennya nak kustas. Desisan namelo maka gampang bawa bani lah koro. Poda bani kalau bani ko pesantrennya nak namo si minggu mimulari. Yang penting tama ko. Kangang kananya pewa mato ke Surimondri. Kadapuran itu papa pesantren po ngalina to tu lari. Kama kiro, kong kana taciat tama puna bani kada na amon ripi mendaftar korolo jo pesantren si minggu, lo jo ma pesantren kila koro, yang pati pura ko tama si minggu, ya non rona ko tu si minggu na lari, ya na tama na pesantrennya rewa ni bolata masa pajasuna milau dong, puang, angkai ro atatta he wijaku meka mite madeceng, melo kak mite ma guru agama, taceninga nga atin na monro ko raja nasu, puang Allah Taala maleng hidayah monro ko tu. Terserahkan ni lau pungnya makwam itu Nabi Ibrahim waktu nabawa anak na lau Makkah. Dia gaga padang pasir, dia gaga tanat-tanat metu, maka pelah natari si baba inena, tapi na penangkura ku puang Allah Taala. Atamu puang. Dia gaga na sabab pasuramum itu. Yang natu nilau dong, alengi acan ninga tetamo kulalan non rong na ya ko macan ninga tinat tama na bawa mana ngisini nero andre na. Ina tu ampe komakang kamana rupa nandran rewe kaju panasa angkai balu nade ka panasa tu koro mana ka kaju panasa kamana ko makka bajabu elatu makka ang kamana padahal makko mani bate na patugas ko bandare tahang yan rewe labak mana moy magay don na Nabi Ibrahim ini tu nakala tau pandrite ya mo balu-balu na makunru pangalie baca don na Nabi Ibrahim tama tu tay mangalyo ko tu. Ya sapa ni ro Pak Guru. Sapai. Dan itu doanya Nabi Ibrahim. Ya na tu ampai macina mana telau Makkah. Pangumre de na pa aja malau lisu. Pokona na birangi de nan renu malunra pasipulu di supaya loy umrah. Don na Nabi Ibrahim itu.
Ilawa sita lalu Singapura, ilawe te Singapura lalu Afrika Selatan ni, ilawe Afrika lalu Thailand ni pokok nade. Maka ya kanola donna Nabi Ibrahim. Iya. Ya na tu nakada kong kamasigi cia maroa pak bere jamaah na suruh imangi baca kepa pure mak bere salah ko sampajang isai aja na salai onrong ko tu na baca ya tu insyaallah ya tu masigi malo mo tawe masumba malo mo tawe tamu mak bere jamaah sampai ni padongan kau podami tu aja aga na tu ko melo to ki podak kadi ya mu baca itu jadi doanya itu. Kemudian jadi rona sampajangnya peringerang. Maka dah kega dia seperingerang ustaz. Kega seperingerang. Apa aku cara ni ngerapong Allah Taala dia nang kanirita. Pak ku tanah salah itu pak. Asapik ku cara ni ngeran dia nang kanirita. Nah dia nak ada puang je ita kak. Apa ya ku purai mu ita dia mu ngerang itu mu nawa-nawa ini. Apa ia takkan mako modele na mako pannawa-nawa man iya tu. Ia tu ampai ko to masampaja ya teni tutu mate. Apa ia ni tutu mate malali to ka binta-binta maridi mapute nasa ni nak apa pu ke malaikat nak apa. Iya manira na lalu. Itu angka mako. Tapi angka watuna ni pakai ya tu. Angka. Iya kongka barita poleki iya na tu dai pakai ya tu. Itu tu imateng ko tibaca ya ko mugba ya ro maka dede la sa pacapurangi. Ya na tu na paket tapi dia na dibuka ya ro pak. Iya. Nah pakai banyak ulama kita dulu pakai itu biasa maka da guruta. Ailau ko iya na tu la sa pacapuran. Itu biasanya. Jadi itu biasa maka mama-mama mina tutu imatanna maka da agar ro na baca. De itong kana birasalang katalul patalappa ya rawita ko guruta na paguro nga makadabaca ya apa ya tiya sangi tauna cidim ya mitumege sangi rupataw yaitu Ahmad dari wanafah tu fihi mirruh ya matutukuy ko ya matuku tawi ya jadi itu yang dia tapi aja na dito ya makoka manyamakan ka HP itu halo kinro tu yo po biasa kung katay sapa oy masampaya sunna masampaya sunna istihara minta petunjuk mudah-mudahan kasih angke kobolana guruta ko tolo memiwisi runtu na di ka HP tolat tu ka kobone tolo ka kusinjay yo po makoka langsung SMS di mana posisi nasa di rumah OTW ay selesai makanya manana lalo makoka iya nang kana serlo tanpa makana 300 meter depan belok kiri dega kana tuntungi materu iyo po biasa dega lepa makutana de sakara kenroy je nah sekarang lebih mudah teknologi padahal upasangi maka nak kegaya seperingerang maka dai tau panrita pa hakiki iya sange paringerang iya kodena na to maringerang enak pa itu ya seperingerang. Jadi ya koto maringera berarti dia pato maringera. Ya kodena to maringera berarti maringera ni. Ya mato tu makadai angkai na de ya kodei angkai. Ya koto de na pahangi malasaw do ni. Kada na nasa gustasi sile ni ro. Makoy O sa jelas ka cede. Iya ko makada ya sange paringerang iya kodena to maringera na tu betungan na. Iya ko mingerangi puangi dena mungkin ang kasewa-sewa mingeral yan. Iya tingerangi puang Allah Ta'ala dena mungkin tingera sandalata tapi iya tingerangi sandalata dena mungkin tingera puang Allah Ta'ala. Iya na tu maknana iya ko angkai de iya ko dei angkai. Kita coba-coba nih kan. Kata bere Allah. Iya na batu paringerangi lori puangi tak de mana itu sewa-sewa. Yan na tu maknana denulle masjid di atay na puangi. Yan ang kataw maka da motorok wingara mati puangi tau pusan niya tu. De manasasalay. Apa denulle masjid di? Ta coba ni gare tes makanya tu paringarangnya denulle mananungange denulle. Masumutama pada kotoma motor to. Yan aleko calagana palampusi. Ia na pele palampusi apalagi ko lalam majayo lah kia sa lalam majaha
Imam matarete bacana. Anak-anak maka ruka masigi maka pella. Karena lepuk maka ruka deget ya salalam majako to masampaja mako atu. Apalagi kau masigi sidape sarang wale eto limon itu pasarang wale cici dega. Dito kako ko cawe pawale. Pak Mega tu pawale. Dena paja nalinga bali bolana tapi suara na miwale na nalengi bali bolana ko puray panek dena kanalengi. Jadi iya ro paringerange. Dua rupa. Anta'budallah ka'annaka tarahu. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Dua. Anta'budallah sumpai puammu. Ka'annaka tarahu pada sandrawe-rawe katoto pandrita makada pada kumuitai. Jadi sompai puammu seakan-akan engkau melihatnya. Fa illam takun tarahu narekodemul pake ya robat tongan ademul seakan-akan muita fa innahu yaraka ya ki bawan no makada puang Allah Ta'ala mitaka. Yana dua. Jadi aku to masampaja pak don rupa tu. Iya ko iya tu pada ko si runtu memang iya na tu mendre as-salatu mi'rajul mu'minin. Ken rimon ropuang yang makadauhu huwallahu alal arsis tawa. Yase. Iya na tu nangka makada mi'rajul mu'minin. Ya ko masampaja mendre layase. Allah. Malalam maketah. Kau cenga Allah. Ku akbar. Napelat tu. Itu. Aga napake as-salatu mi'rajul mu'minin. Mi'raj tangga untuk naik tai alena tanyawa takalena. Naik tai alena menre siolongi kenri onron na tarima sampajangin nabita ina okiro menre. Yana rumah kada Allahu alal arsis tawa. Yase imonro menre yase nabattu langi naitai siolong siolapi puang Allah Ta'ala nasa ngalena napa makada akbar. Kepake ya. Tapi mako marukai nana itu liwat China. Pak dia mesi sambu tulis silaga kata berena Allah. Dito kagok kowe. Yang kedua, iya rona to, pa illam takun tarahu, narekode tu layaro, pa innahu yaraka, ya kibano makadanai taka puang Allah Ta'ala. Nasaba angka to dalele pake. Wallahu akrabu min hablil warid. Iya ro puang Allah Ta'ala lebih macawe ini ya ura alongi. Macawe to? Apa ya ko ura alongi saliwa mopi? Ya ko puangekan meliputi. Karena tu nakada wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu selalu bersamamu dimanapun engkau berada. Jadi aja na menre. Nadena mabela. Ia mimpai makadaki mabela pak de mu ngerangi. Ia ko mu ngerangi si sumpun ni pada ko HP. Ia ko makanja mu jaringange. Tata si sambung tapi ia ko majai jaringange namo si cawe kak de to na si sambung. Mako mati itu. Nang katuati cerminan nur yokoni romu palalo iga makiro iya na tu nakada denendre makabami Allahu akbar nakada magai nanaita ka po Allah Ta'ala aja nanay ko lo sapai pasila da si ko tu sapai ya kibano makada naita ka salasai magampa-gampa cedeye iya na tu nang katau pole bolana de panama lampu tatona nakata bere gimpe mopi de lasut tama Allahu akbar eta si sambung neman na ya tu. Tapi ya deu sapaka tahu make tu pak narekomanan na iya apalagi ko matole ina pertama pajai. Iya Imam Malik pura memang mak jenne oko bolana masikri bawa cuku. Dena kena cenga kole masih cukup mimakoi masikri si tembus memang ni atina na lala lori masigi langsung tama kata bere nasaba si sumpu memang ni atina dari waktu nasalain na bolana. Dena kanan-nanan yo pui di telu batak. Napa tam Allahu akbar. Pajai. Dena si sumpung akhirnya. Jadi madu berupang. Jadi di mani bawa ke kami tola. Tapi ya ko ya ke gima gampang.
lalam menemuh. Yan tu kota reka maka dai di mani melo ki menre mangolo enre ki mangolo melo ki yaki maka danai taka yaki ngi maka danai ta pada kong ka CCTV maka danai taka kong Allah taala selesai yaitu ampai ko to masampajang aja na to mamekko apa angkal palanna de na wadding batal di sampajang kiasa rukun kauli mesti lay palapalang pangkato to masampajang Allahu akbar makbami dia kagak, dia nak kedo timun. Iya mina kedo kok kada Allahu Akbar. Sami Allah, dia kagak na baca ilalan ngati nih, dia na wedding. Mesti ada lafaz. Yana tu nak kada na lepaka ngililla na sabak lapalang, na tokang nyati na sabak peringerang, na tatongang ilan roale na sabak pangkaukang. Ah, lepak lillah. Bismillah. Alhamdulillah. Subhanallah. Mak baca ki pada ya titik moni-moni. Tapi aja tuh sinaliwa angkat tuh Allahu Akbar naganggu itawe dena wadding sawisa sana dilarang juga dalam agama dena wadding pada mia tuh koto sidap pete mas sampaja Pak Bu dena wadding iya tuh iganggu tawe na makat domana ngalelewe pangkat tuh yo sidap pe mas sampaja mapat di mana Allahu Akbar awe angkat tutulai aja minasapa anak pas sampaja tuli murusu aja itu kagok kowe angka mematoje sahaba karena makanya nabi tanasuro nabi taparapa isap itu tapi sebelumnya podangi langkah nabi tamakanya langkah yang paling dirindukan oleh Allah kala di hari kemudian adalah langkahnya orang menutus saf yang terbuka di dalam sholat. Degaga caunut dani puang Allah Ta'ala jongka aja kecuali jongka aja lowe tutu isap tak buka. Iya. Dena kerani gini gilo mak jopa kan ngejena ya ya makanya yang rapat di sakaki tanya ya ronak kajen kata tu dia nak kajen mana pergi cugi cuma pura ni kata ngajen kasih lolo angka jamaah ku pura tanaika yang pai wisang nasa pa ustaz de toro madosa ko dolo masige masampajang maka daka mabela ga bolata pole masige nasa macabela ada na iya ko kak lego-lego ku buang ustaz so ko na masigi tepa la tanako na sa tenala masigi da kwai madosa ki nasai makalilla je nasa sa di makokoan na dito biasa magi nasa na makokoan na tuli agangguan manasa di koloka mas bere jama kabe ko yasang nasang kasiji ajara baru na pemuji nasa ngangkana ya ro ya nasa ko tol masampaja de nasa to kata bere tuling kami mani nasa tuli gicu-gicu maka pura ni kat tengah je nasang kasih lolo pura ki sujung kasih lolo dako pakihem kami memohat desa makanya nabi tanasuri sama parapa isapna angkap parapa ipalipalin na si bapa lipaling angkat to parapa eje na pada aje tapi sitongan na ko makanja itu ukuran na palipalingnya na sabade ni rulet tambay lebar na iya iya ko aje wat dirangka makanya makana kacek inola setang peko ni korang kabatita inola yawana makira jadi iya na bawa he bahuewe iya na paling he pasilapoy rapat itu iya ko iya yawai kak dena nanti masalah taput na pudangin aku biringi ko sa dena tembok na patakap biro ko si dapeta kada yaban parapa je mu ganggu kak nasa wah kana tu solusina nasa cidi ustaz kaagapi nasa iya turo nasa paganggu-ganggu ko matahaya da kuma iya ro nasa tapet-tapet na lima na macam masya na ka nasa cakado-kado mako na dina ko je ro biasa nasa runtu da ko iya ko ya tuidi salah tanya iya ro nasa mato sinangka da ko makadami na bitte ya ko masampaya ko iten ro musuju ya ko matahaya ko itay pak jallo mo tanya pak jallo na tay suro kimitay pak jallo ta mabelala dai mata tamaliwang itu pak katoto makoto ali na salah-salah na tawin na pasalah ali na makabela batan na lili mako na tanya surongi jadi aja na taparatika ngiro pak jallo na lupa-lupa na aja tanya urusata Nggih, nasabaya ro kedo Pak Jalo nang kami matohat di sana.
Cuma demi gaga tau panrita pastikan ni maga kedona. Pole kana galau kiri angka maka da malapalang yana tunoki asyhadu alla ilaha illallah. Angka to maka dade ya kita pilapsul jalalah. Asyhadu alla ilaha illallah. Kedoy wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kedoy. Jadi kita lapas-lapas Allah kedoy. Angka to maka dade yaro nabitta ko masyahadai tembus tatenre atinna macho liman natenre ko masyahada. Ayan na ron na kedo liman na. Ay di manibawa. Kiki. Meki pata imako di manibawa. Yang penting din ako kiyolo na te. Iya ko kumiro len na di manibawa. Di na la urusu ya ko. Makiro pa. May katongas ang katongas sa to melo pada ito ang inabita. Maga batina nabitta solli maga koroko inabitta melo to nga papada-paday ang kato makada yang panti kata bereko nakanang kato kata bere naka ni cede liman na tembus ni nasading na balepan ni ang kato ina makai tayarona pasi tembus na pa Allahu akbar ini mani bawah tapi ang katapi na ya kok kita reka yang saya pelajari di tarekat itu beda dan memang ada hadisnya Maki maki Pak Bu. Ka iya dua jari iya telu angka tunasa tau pandrita maka ada dua tamas sarang telu tamalaisang iya ko kata berei napasi cawe kang ipak jalo na si baindo liman na tak buka iya imaku iya magi na si cawe kang ini ka huruf ha iya alipu lama pertama lama madua huruf ha maka dai okina Allahu lapsul jalala Allah jadi napakuan he Allah nasaba Allah iya romatu ko makdakai iya taluewe na pasiruntu iya duet tadang yokwe malempu napa na pasibatu si bawa jantun na makanya igatangi cedek lau kiri napa itandra iya napa ilau okupuang Allah Ta'ala supaya aja na lapasangi paringerangi rilalang isaliwang si betul lau rialena angka na pake itu jadi Allahu Akbar mata iya tu ko tamay iya matoto nala sikiri la ilaha illallah tamay itu menre no tama yana tu nang kedo la ilaha illallah yana tu tama itu Allah angka tu rate bami la ilaha illallah itu kayak tidak bisa gitu iya itu yang dipakai makanya dua jari iya matoti pakai kotomat tahaya iya indok lima na tumpa ipak jelo na sorong imendre si lempu capa utu dia nalayolo makwe sama cepa si lempu capa utu capa jari komat tahaya ki mako si lempu tapano isi kuta imonri pastu si lempu si ba amputu itulah murad di sulap apa dena lakdi tu dena kurang ko si lempu iolo si lempu timonri iya ko maliwang iolo elappa imonri akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.